Khublei ya waroh ki pem a tre karulan. I mon i ki yong mi yong pangklan yong nya wasa no khap khan ru wasa. Chi jaru atri kena pula. Katkam ka hukum ka yong me. Chwa lana. Kawa wan pek nang yu yu kong nyau sa nyau song chipata. Apa di kechat men. Keniang ka hukum. Wat i ka hukum. Wat i me. Ka hukum ka yong me, chwa na lap, kawa wan pait wan yoo me yow khon ñiaw sa ñiaw. Hapa di ka chad kmen, ka niam ka hukum, kawa di e jaboh me a Kynrad. Ka yong lum pdeng, i khon ra, ka khnong la yong pha, Bei Pynboi. A Tre Kynrad, i mon i khie yong me u pynkhlad yong 7575. O wan seng yong man ka raij ka muluk, yong man ka ri ka jaitbru. Kawa yoh i chong suk, kawa yoh i chong saiñ, kawa yoh i dap, yoh i kot, kawa yoh i klep, yoh i step. Kawa ye u rai im tip lai. 1000.